Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, di atas kesempatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala ini, marilah sama-sama kita mengharapkan kepada Allah Subhanahu wa taala agar setiap kehidupan kita, setiap nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita, daripada sebesar-besar nikmat hinggalah sekecil-kecil nikmat yang Allah telah berikan kepada kita, kita mohon semoga Allah telah berikan keberkatan di atas nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan jangan Allah Taala jadikan nikmat itu sebagai satu ujian dan cobaan yang boleh memesongkan diri kita daripada ajaran Islam yang sebenar. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, pada pagi ini untuk mengisi kekosongan yang ada ini, marilah sama-sama kita memuhasabahkan diri kita untuk kita menjadi hamba yang benar-benar saleh, benar-benar beriman kepada Allah Subhanahu wa taala melalui doa. Jadi apa itu doa dan apakah konsep doa itu? Sebab doa inilah amalan harian kita. Setiap hari kita baca doa. Jadi kadang-kadang ilmu tentang doa itu kita tak tahu. Tuan-tuan angkat tangan macam mana untuk berdoa? Pakai orang tengok angkat tangan, kita pun angkat tangan juga. Betul tak? Betul ya? Tuan-tuan sapu muka pun, orang tengok orang sapu muka, kita pun sapu muka juga. Orang kata sapu muka ni bid'ah, dia pun tak sapu muka. Jadi banyak. Jadi kita beramal dengan ikut saja. Belajar daripada dulu, daripada kita kecil sampai besar, bab doa pun semua kita ikut, taklid dalam masalah doa. Jadi tanpa ada ilmu tentang doa. Sebab tu kadang-kadang dia lepas sembahyang terus bangun je. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Imam tak sempat bagi salam yang kedua dah bangun dah. Sebab apa? Dia melihat doa ini satu perkara yang tak penting bagi dia. Sedangkan dalam Islam, doa itu satu perkara yang penting. Doa silahul mukminin, senjata bagi orang mukmin. Dan begitu juga dalam Al-Quran tentang doa ni banyak tuan-tuan disebut, semuanya menggunakan kalimah fi'il amar. Fi'il amar. Fi'il amar ni maknanya perintah. Perintah. Amar lawannya doa. Bila disebut amar ni ialah talabul a'la ila adna. Tuntutan daripada orang atas kepada orang bawah. Aqimus solat, dirikanlah sembahyang. Itu perintah Allah Subhanahu wa taala kepada hamba dia supaya perintah sembahyang. Tetapi bila kita doa, Rabbana atina fid dunya, ya Allah berikan artinya kita permohonan daripada orang yang bawah, hamba kepada orang yang kepada pihak atas, iaitu Allah Subhanahu wa taala, itu dipanggil doa. Doa ialah talabul adna ilal a'la, tuntut daripada orang yang bawah kepada orang yang lebih tinggi, itu dipanggil doa. Manakala perintah tuntut daripada pihak atas kepada bawah, itu dipanggil perintah amar. Tuan-tuan yang rahmati Allah sekalian, doa ini setiap hari kita ada baca doa. Walaupun kita tidak ucapkan doa dengan mulut kita, kadang-kadang kita merayu berdoa melalui hati kita. Kadang-kadang manusia ingat tentang doa, tapi kadang-kadang manusia lupa. Itu Piramli punya kadang-kadang.
dalam berdoa pun kita ada kadang-kadang, ya. Bila kita senang, kita lupa nak berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, dan kalau berdoa pun sambil lewa saja. Ya, tidak ada penghayatan sebagaimana yang diceritakan oleh Ustaz Harmi semalam. Ya, bukan sekadar doa, tapi ada sebalik doa tu. Apa itu penghayatan dan penggantungan diri kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Itu saya cukup cantik semalam tuan-tuan, ya. Doa itu pergantungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana cerita semalam, satu orang tukar ubat tu, ayat yang sama juga, 3 kul juga, Fatihah juga dibacakan pada orang sakit, sihat. Tapi mai kita baca Fatihah tak sakit, tak sembuh. Kenapa? Pergantungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi begitu juga doa ni tuan-tuan. Doa bukan sekadar lahiriah, zahiriah kita berdoa, bahkan hati kita juga berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi dalam sama ada urusan duniawi ataupun urusan ukhrawi, ya, semuanya kita memerlukan kepada doa. Sebab itulah doa yang kita baca selalu, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala, ya, semoga diberikan kebaikan, ya, di dunia dan juga kebaikan di akhirat. Itu kebaikan itu ialah di sisi Allah Subhanahu wa taala, bukan penilaian kebaikan itu daripada sisi makhluk kita. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, apakah yang dikatakan doa? Apakah yang dikatakan doa? Ada para ulama menjelaskan doa itu ialah bukanlah satu tuntutan. Bukannya kita sebagai hamba menuntut kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Allah, turunkanlah hujan, contohnya. Tuntut kepada Allah supaya menurunkan hujan, tidak. Ya. Jadi setengah ulama tidak mengatakan doa itu ialah tuntutan hamba kepada Allah Subhanahu wa taala, tetapi sebenarnya doa itu ialah penyerahan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Penyerahan diri kita, tawakal kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Penyerahan diri artinya menyerahkan segala urusan kita hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita mengharapkan daripada Allah Subhanahu wa taala. Itu doa disusuli dengan usaha dan juga ikhtiar. Itu bagi ahli sunnah wal jamaah. Bukan sekadar doa saja, usaha dan ikhtiar tak ada. Ya, tak jadi. Usaha saja dan ikhtiar tetapi tidak ada doa pun tak jadi. Jadi ahli sunnah wal jamaah dia merangkumi dua, doa dan juga usaha dan ikhtiar. Ya. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, jadi ulama mendefinisikan makna doa itu setengahnya ialah dengan makna penyerahan, arti penyerahan kita kepada Allah Subhanahu wa taala tentang urusan kita minta Allah berikan kepada kita urusan yang terbaik. Ya. Bukan kita kata mohon supaya Allah Taala ikut kehendak kita. Ya. Belum tentu kehendak kita yang kita plan itu yang terbaik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang yang kita plan itu bukan yang terbaik di sisi Allah. Terbaik di sisi kita saja, pada akal fikiran kita saja yang baik, tapi di sisi Allah Subhanahu wa taala kan tak baik. Sebab itu kadang-kadang doa kita ditangguhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. So kita perlu kena bersangka baik dengan Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dirahmati Allah sekalian, berkenaan dengan definisi atau pengertian doa ini berdasarkan kepada apa yang dijelaskan oleh Abul Qasim An-Naqsabandi dalam kitab Syarah Al-Asma'ul Husna. Diceritakan diambil rumusan daripada ayat-ayat Al-Quran, ya. Diambil ayat Al-Quran, dijadikan satu definisi. Maksud dalam ayat itu dijadikan satu pengertian tentang doa. Sebab perkataannya sama, tetapi maksudnya berbeza. Jadi Abdul Qasim An-Naqsabandi ini dia ambil daripada ayat Al-Quran, kemudian dia jadikan pengertian kepada doa. Jadi banyak jadi maksud dia. Walaupun banyak, tetapi dia merujuk kepada satu saja kesimpulan dia. Ya. Di antaranya dikata doa itu dengan makna ibadah. Ya. Doa itu dengan makna ibadah, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Yunus ayat 106, "Wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wa la yadhurruk." Ya.
Artinya, dan janganlah kamu beribadah kepada selain daripada Allah, yaitu kepada sesuatu yang tidak dapat mendatangkan manfaat kepada engkau dan tidak mendatangkan mudarat kepada engkau. Tad'u, da'a yad'u, sama juga daripada da'a juga, ya, makna doa kan. Tetapi di sini dengan makna menyembah dengan makna ibadah, ya. Jadi doa itu satunya dengan makna ibadah, ya. Baik. Yang kedua, dengan makna istighasyah. Istighasyah artinya kita memohon bantuan daripada Allah Subhanahu wa taala, memohon pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala. Ada doa dengan makna ibadah, yang kedua tadi dengan makna istighasyah, artinya dengan makna doa dengan makna memohon kepada Allah, memohon bantuan pertolongan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah ambil daripada syahid daripada ayat Al-Qur'an, wad'u syuhada'akum, ya, dan berdoalah kamu, minta bantuanlah olehmu kepada orang-orang yang dapat membantumu. Jadi maksud wad'u dalam ayat ini yang istighasah, artinya meminta pertolongan, meminta bantuan. Ya, cantik ulama buat tuan-tuan. Dia ambil ayat Al-Quran saja sebagai definisi apakah makna doa. Dan yang ketiga tuan-tuan ialah pengertian dengan makna seru, dengan makna memanggil. Yauma nad'ukum. Ini dalam surah apa ya? Artinya pada hari di mana doa, di mana ia mendoa, artinya ia memanggil kamu. Maka maksud dia ini ialah memanggil, iaitu pada suatu hari di mana Allah Subhanahu wa taala memanggil kamu, iaitu di hari akhirat nanti. Tuhan panggil kita seluruh untuk berhimpun di hadapan Allah Subhanahu wa taala, iaitu pada hari kiamat. Jadi di sini dengan mana yang kamu juga kalimah ambil daripada kalimah da'a juga, ya, tetapi dengan mana seru. Ya, tapi dan banyaklah lagi tuan-tuan mana-mana pengertian yang dikumpulkan oleh Syekh Abdul Qasim An-Naksabandi, ya, banyak sehingga ada 7 tersilap saya pengertiannya. Namun kesimpulan yang dibuat di sini, ya, daripada kumpulkan daripada semua pengertian yang masuk ayat Quran tadi, bahwa doa adalah ucapan permohonan dan pujian kepada Allah Subhanahu wa taala dengan cara-cara tertentu, disertai dengan kerendahan hati untuk mendapat kemaslahatan dan kebaikan di sisi Allah Subhanahu wa taala, atau dengan istilah at-tibi, seperti dikutip daripada satu ulama, Al-Hasbi As-Siddiq. Ini satu pengarang daripada Indonesia tuan-tuan, ya. Dia banyak pengarang buku-buku tentang berbentuk akidah, ya, daripada Syekh Hasbi As-Siddiqi, ya, banyak di lebih banyak dia punya karangannya. Itu dikarang satu kitab yang bertajuk doa saja, iaitu melahirkan, dia doa ialah melahirkan kehinaan dan kerendahan diri, hanya menyatakan hajat dan keperluan. Artinya kita melahirkan rendah diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala, tawadhu, tadarru wa khufyah. Artinya tadarruk, merendah diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala, dan merahsiakan, ya, apa yang kita nak tu, jangan kita war-warkan kepada orang yang kita nak, supaya tidak menjadi keujuban, tidak menjadi riak kita berdoa. Artinya ada khufyah, ada perasaan sunyi, artinya sunyi jiwa kita, ya, daripada menunjuk-nunjuk kepada orang lain, tadarruk wa khufyah. Ya, ayat ini menunjukkan gabungan berdoa itu ialah lahiriah, kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, dan doa juga ialah daripada batin kita, hati kita juga berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tak adalah kita berdoa Allah mata kelain sambil bersembang ni, ya, tambah orang Keduri tengok ni, ya, tanya lauk apa ni, bau kambing ni, sambil doa tangan angkat, ya. Ada juga kadang-kadang doa tangan main tangan. Jadi tidak ada kesungguhan di dalam berdoa, mulut saja amin amin amin, dan imam baca pun dia tak faham juga, ya, doa amin juga, ya. Ada satu di sekolah tu tuan-tuan, satu imam tu orang Jawa, Banjar, Jawa marah orang Jawa Banjar. Jadi orang Banjar ni satu lidah ni tuan, dia ada susah sikit. Dia baca Allah maghfir lana junubana. Kita baca doa Allah maghfir lana junubana. Yang makmum ni semua amin. Setiap kali jadi imam, Allah maghfir lana junubana, Allah maghfir lana junubana. Ya Allah ampunilah junub kami tu tuan. Junub besar silap junub macam mana tak tahu, jadi minta wujud. Jadi yang betulnya Allah maghfir lana junubana, ya Allah ampunilah dosa kami. Jadi tu imam ni baca Allah maghfir lana junubana pun makmum amin semua.
Ya, semua makmum silap junub, silap macam mana tak tahu. Ya. Jadi itulah makna imam dan makmum pun kalau boleh tengoklah imam macam apa, carilah terjemahan dia semua kan. Kena ada kerja sikitlah. Cari. Yang imam selalu baca. Sebab tu saya baca doa tak tukar tu tuan. Ya, kalau tuan tengok berarti saya dia baca doa tak tukar sikit-sikit je. Ya. Supaya tuan senang tengok apa yang saya baca tu. Carilah. Ya, makna dia. Supaya kita dapat menghayati doanya imam baca, jangan amin saja. Ya. Jangan amin saja. Nanti imam baca silap pun amin juga. Ya, tak boleh. Jadi itulah kesimpulan dia. Doa ini ialah satu ucapan permohonan, ada puji-pujian dan ada pengharapan kepada Allah Subhanahu wa taala, ya, dengan syarat, dengan cara-cara tertentu. Itu doa. Jadi dalam doa tu ada pujian kepada Allah Subhanahu wa taala, ada tadarruk, ada rendah diri kepada Allah Subhanahu wa taala, dan ada permohonan hajat daripada kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Itu dikatakan doa. Ya. Ataupun dipanggil dari istilah talabul adna ilal a'la, yang menuntut daripada pihak bawah kepada pihak atas yang berkuasa. Jadi semua rangkuman tadi dikumpulkan oleh Syekh Abdul Qasim An-Nasabandi dengan makna doa ini ialah suatu ucapan dan pujian kepada Allah yang mengandungi hajat-hajat tertentu dalam keadaan cara-cara tertentu, ya, dengan mempunyai hajat tadi. Itu mana doa lah. Ya tuan-tuan, insya-Allah. Jadi sekurang-kurang kita tahu apa itu doa. Jangan kata doa apa, kita minta saja. Ada. Ya, dengan cara-cara tertentu. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, apakah hukum kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala? Kita berdoa hari-hari kan, sampai kadang-kadang tak nak berdoa lepas sembahyang kan, terus bangunnya. Ya, adakah tak sunat ke, bekas sunnah ke? Ya. Berdoa ada merupakan satu ibadah. Itu konsep satu kita lihat. Doa ini ialah satu ibadah. Ya. Setiap amalan yang baik disertakan dengan niat, dia jadi ibadah. Mandi, kalau kita tak niat mandi, dia jadi adat. Dia jadi adat. Sejuk-sejuk saja. Panas ni mandi sejuk. Tak ada niat apa. Itu jadi adat. Tapi kalau kita mandi, niat kita nak pergi menunaikan salat, membersihkan diri kita, al-makhafatu minal iman, bersihkan, maka jadi ibadat. Sentuh sikit. Begitu juga dengan hantaran kahwin. Hantaran kahwin tu adat, tapi kalau jadikan mas kahwin, dia jadi ibadah. Ya. Kalau kita kekal 10,000 jadi hantaran, dia tak jadi ibadat. Dia hanya jadi adat saja. Jadi adat tak dapat pahala. Mana kita nak? Kita nak pahala kan? Nak glamour saja. Nak selesai boleh bayar apa? Bayar dewan saja. Ya. Boleh dijadikan ibadat. Mana Islam bagi ruang untuk kita jadikan benda ni kepada ibadat untuk mengutip pahala, ya. Tapi kita saja tak nak kadang-kadang, tuan-tuan, ya. Jadi hukum berdoa, bila sebut ibadah, maka tentulah ada hukumnya tentang berdoa ni. Ya. Sebab itulah Imam Al-Ghazali mengatakan doa ini ialah sebagai otak dalam ibadah. Ya. Doa ini adalah sebagai otak dalam ibadah. Doa sendiri adalah ibadah. Ya, doa sendiri itu adalah ibadah. Dan Imam Ghazali kata doa itu menjadi otak bagi ibadah. Apa maksudnya? Artinya tumpuan. Jadi bila kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, seolah-olah kita menghambakan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita hanya mengharapkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Baru ada sifat Allah Subhanahu wa taala, Allahus Samad. Allah adalah tumpuan segala. Maka itulah Imam Ghazali kata otak ini adalah
ibadah. Ya, ini hebatnya, tingginya ya doa ini di sisi Allah Subhanahu wa taala. Terdapat beberapa hadis yang menyatakan tentang doa yang menjadi nas, yang menjadi dalil bahwasanya doa ini adalah suatu perkara yang wajib. Yang pertama adalah ayat Al-Quran, nas daripada Al-Quran. Ya, ud'uni astajib lakum. Berdoalah olehmu, kata Allah Ta'ala, akan aku, mohonlah kepada aku, astajib lakum, nescaya aku perkenankan permohonan kamu. Ini adalah perintah daripada Allah Subhanahu wa taala. Ud'uni astajib lakum, menggunakan kalimat fi'il amar. Ya, kata kerja perintah. Ya, perintah, ud'uni perintah, fi'il amar. Berdoalah olehmu, nescaya aku perkenankan doamu. Allah Ta'ala akan perkenankan. Cuma hamba ni kadang-kadang, sebab itulah tengah ulama menghukumkan orang yang malas berdoa, orang yang tak nak berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala ialah orang yang sombong. Dia mengaku dia hebat saja, tak perlulah berdoa lagi dah. Ya, itu dikira orang yang sombong. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala buka ruang kepada hamba dia untuk memohon kepada Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran, ud'uni astajib lakum. Berdoalah olehmu, mintalah olehmu akan aku, nescaya aku akan perkenankan. Nak sampaikan astajib lakum tu, nak perkenan tu macam mana? Mesti kena ada syarat, bukan sekadar doa boleh dapat. Ya. Kalau sekadar doa tunggu kambingnya kan tak jadi kan. Syarat tadi penghayatan, pengabdian diri kepada Allah, penyerahan diri sebulan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ada lagi syarat-syarat dan adab-adab tertentu yang ada cukup masa kita cerita. Jadi hukum berdoa adalah sunat. Yang kuat nisbah tuntut dia. Kalau kita tengok tadi dalam ayat Quran yang kedua tadi, semuanya menggunakan kalimat fi'il amar. Ya. Di antaranya hadis yang diriwayatkan oleh Muaz bin Jabal yang menyatakan, yang artinya, wahai Muaz, demi Allah sesungguhnya aku menyayangimu, dan janganlah kamu meninggalkan doa setiap kali selepas kamu salat. Hadis sahih ini terdapat dalam Sahih Bukhari. Nabi SAW bersabda kepada Muaz bin Jabal. Nabi kata, wahai Muaz, demi Allah sesungguhnya aku sayang kamu, dan janganlah kamu tinggalkan doa setiap kali selepas salat. Ini hadis sahih dalam Sahih Bukhari. Lepas main berdoalah dulu baru nak bangun. Macam tak ada adab tuan-tuan. Kita pergi jumpa sultan pun kita akan angkat, kemudian undur 3 langkah ke belakang. Punya beradab kita dengan sultan. Ya. Ini apa lagi? Malik, yang raja sekalian alam, raja dunia dan akhirat. Jadi apanya bila kita selepas assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi, istighfar dulu. Ya, mungkin dalam sembahyang tadi kita banyak lalai. Ya, imam pun dah lupa rakaat contohnya, dengan imam pun lalai, istighfar dulu. Kan? Sama-sama lah istighfar dengan imam, sama-sama kita buat silap. Kan? Yang belakang pun tak tegur, senyap je. Hujung sana yang tegur. Tidur semua dengan belakang. Kan? Jadi kita istighfar dulu. Jangan kita belagak macam sembahyang kita hebat tuan-tuan. Kita istighfar, kita mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Takut-takut masa sembahyang tadi banyak kesilapan kita buat. Memang banyak silap punya lah. Dengan makna ayat pun kita tak ingat, dengan lalainya. Ya, sembahyang. Jadi selepas istighfar, selepas assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi, janganlah pun terus bangun angkat punggung. Itu tak ada adab dengan Allah Subhanahu wa taala. Istighfar dulu. Ya, sekurang-kurang bacalah Rabbana atina fid dunya hasanah dulu. Ya, wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Baru nak bangun, tak apalah. Ya, kalau kita rasa bid'ah, yang berpegang dengan bid'ah, ya, wirid lepas sembahyang, bangunlah, tak apa. Ya. Baik. Tapi yang bangun tu ada nas, wallahu a'lam. Kena tanya dia lah. Ada nas ke tak ada. Jadi kalau boleh janganlah, biar kita beradab dengan Allah Subhanahu wa taala. Jangan kita hanya
hanya beradab sesama manusia saja kita pentingkan adab, tetapi dengan Allah Subhanahu wa taala kita lupa adab kita. Mentang-mentang kita tak nampak Allah Subhanahu wa taala, kita tak berapa tak tahu ya. Jadi kita dengan Allah Subhanahu wa taala, walaupun kita tidak nampak Allah Subhanahu wa taala, tetapi Allah Subhanahu wa taala sentiasa melihat kita, memerhatikan kita. Tengok. Yang keduanya, yang pertama tadi, jadi hadis yang Nabi sallallahu alaihi wasallam suruh Muaz baca doa apa? Allahumma inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Itu doa yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Muaz bin Jabal. Lepas sembahyang bacalah doa. Ini satu ni kepada Muaz, dan hadis lain ada doa lain pula. Selepas ada doa. Jadi itulah ulama ambil kumpulkan. Jadilah doa selepas sembahyang. Padahal Nabi sabdakan Muaz satu je, takkan satu saja baca doa kan? Takkan baca lepas assalamualaikum baca doa Allahumma inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Dah. Jadi tentulah ulama ambil kepada hadis ini ada Rabbana atinanya, ada Allahumma inni ala dzikrika, dikumpul-kumpulkan jadilah doa selepas sembahyang yang kita baca setiap kali lepas sembahyang. Nak baca doa lain pun boleh, asalkan kita ada berdoa memohon kepada Allah, tanda kita ini hamba yang hina di sisi Allah Subhanahu wa taala sebab banyak dosa. Baik. Kemudian yang kedua ialah hadis daripada Zaid bin Arqam. Dia kata, aku dengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setelah berdoa setiap kali selepas solat. Aku dengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah berdoa setiap kali selepas solat. Allahumma rabbana wa rabbu kulli syai'. Allahumma rabbana wa rabbi kulli syai'. Artinya, wahai Tuhan kami dan Tuhan sekalian sesuatu. Sepatutnya sambunglah teman. Artinya ada doa selepas sembahyang. Jangan tak baca doa lepas sembahyang. Kena baca doa. Tak boleh panjang, baca sikit. Jangan terus bangun. Kita macam ego sangat, tak ada adab dengan Allah Subhanahu wa taala sampai tak ada masa langsung. Sampai tak ada masa langsung, sibuk nak kerja. Sampai tak sempat nak berdoa. Tak sempat nak berdoa, bukan lama. Kelang kabut dah, imam baca lama sikit doa dah. Lama sangat imam ni baca doa. Bijak dah. Imam panjang sikit baca doa dah. Panjang sangat imam ni baca doa dah. Sedangkan kita nak meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik-baiklah kita ada adab. Kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala lepas sembahyang, jangan bangun dulu, baca doa, istighfar banyak-banyak, baca doa, dan barulah kita nak beralih tempat. Kalau tidak rugilah, malaikat tak sempat nak tulis. Kita duduk di tempat sembahyang tu malaikat tulis. Jadi kalau kita bangun macam mana malaikat nak tulis? Baik. Tuan-tuan dirahmati Allah sekalian, walaupun asal hukum berdoa itu adalah sunat, dan ada kalanya hukum itu berubah menjadi haram. Ada kalanya bertukar menjadi haram. Ulama bersepakat mendoakan kepada orang yang bukan Islam. Orang yang bukan Islam, ulama bersepakat mendoakan rahmat kepada orang bukan Islam, itu adalah haram. Yang boleh ialah mendoakan supaya ia dapat hidayah. Itu boleh. Sebagaimana setelah saya Nabi SAW mendoakan minta Abu Bakar Sayyidina Umar dengan Abu Sufyan. Tapi yang tak bagi Sayyidina Umar. Berdoa minta hidayah kepada Islam itu boleh. Tapi doa untuk rahmat, ya Allah Ta'ala rahmatilah sekian-sekian ni yang bukan Islam ni, itu ulama sepakat haram. Tak boleh. Kalau nak doa supaya dia dapat hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala dengan menerima Islam, itu boleh. Tuan-tuan dirahmati Allah sekalian, doa ini juga tuan-tuan dia kadang-kadang dia berhubung dengan qada dan qadar. Hubungan dia. Dan sentuh sikit walaupun jauh tapi nak
supaya kadang-kadang kita tidak jadi satu golongan yang menolak tidak berdoa langsung, ya, dan tidak juga menjadi golongan yang sentiasa terus hanya mengharap kepada Allah, ataupun ada golongan yang menganggap kita semua ya, doa tak perlu, semua kita ada, ya. Jadi hubungan doa dengan qada dan qadar. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, kalau kita tengok, ya, qada dan qadar ini satu ketentuan yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, bila Allah tetapkan sesuatu, dia tak berubah. Ajal kita Tuhan ditetapkan 60 lah. Tiba-tiba kita minta doa supaya panjang umur. Ya, 10 Saban lah. 10 Saban minta doa 3 kali berjesi. Minta panjang umur supaya panjang umur dalam melakukan kebaikan. Kenapa kita minta doa supaya panjang umur, sedangkan panjang umur kita telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala? Idza jaa ajaluhum fala yastakhiruna sa'ah. Apabila datang ajal kamu, maka Allah tidak takhirkan dan tidak dahulukan, tidak cepatkan, tidak kemudian walaupun satu saat. Tapi kenapa kita dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala dalam ayat yang lain, ud'uni astajib lakum, berdoa? Kalau ada Allah Ta'ala tetapkan ajal kita, baik tak payah doa. Itu mungkin kita tanggapan kita, ya. Ya, tuan-tuan, ya. Kalau tuan-tuan dah tetapkan dah 60 lah mati, tak payahlah ada doa dah, ya. Ya. Baik, dalam masalah ini tuan-tuan, ya, dalam masalah ini tuan-tuan, dia apa kita, ya? Bila kita sebut qada dan qadar dengan doa, ini dia ada hubungan yang begitu rapat, ya. Tidak ada bercanggahan dalam firman Allah, ud'uni astajib lakum, dengan idza jaa ajaluhum fala yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun. Ya, ayat lain Allah Taala kata ud'uni, berdoalah olehmu akan aku nescaya perkenankan. Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya, apabila datang ajal kamu, nescaya kami tidak akan takhirkan, tidak percepatkan, tidak akan lambatkan. Dan ada dalam hadis Nabi SAW, Nabi sebut di antara nak panjangkan umur ialah kena hubungkan silaturahim. Macam mana pula, ya? Ada percanggahan ke tak ada? Tak ada sedikit pun. Tidak ada percanggahan, ya, tidak ada percanggahan di antara ayat Al-Quran dan juga hadis Nabi SAW. Ya, sebab itulah kita tuan-tuan, ada golongan dalam masalah qadariyah, dalam masalah qada dan qadar ini ada dua golongan, ya, yaitu dipanggil qadariyah dan juga jabariyah. Ya, ada juga kadang-kadang kita menjadi orang macam ni, ada golongan qadariyah, dan ada juga kita tak perasan tiba-tiba kita jadi jabariyah. Qadariyah ialah golongan yang menganggap kita semua, urusan ini semua kita buat, ya, bukan daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah Taala dah berikan kepada kita kebebasan untuk buat, kita semua buat. Ya. Itu qadariyah. Secara ringkaslah, ya. Jadi golongan qadariyah ialah semuanya terletak pada makhluk itu sendiri, bukan daripada Allah Subhanahu wa taala. Manakala golongan jabariyah ialah jabarnya artinya dikerasi, artinya manusia tak boleh nak apa, semuanya Allah yang buat. Itu kali. Sebab tu dia tak berdoa. Jadi kita apa? Tuhan bagi kita sakit, Tuhanlah yang akan sembuhkan. Itu golongan jabariyah. Ya. Itu golongan jabariyah. Jadi orang yang sakit tak nak berubat tu adalah mirip ke jabariyah sikit. Dia kata Tuhan bagi sakit, Tuhan akan sembuhkanlah. Itu tawakal, tak kena tuan-tuan lain. Jadi Ahlussunnah wal Jamaah ialah duduk tengah-tengah. Artinya dia berdoa dan ada usaha dan ikhtiar. Itu Ahlussunnah wal Jamaah. Ya. Qadariyah sedikit kena usaha. Dia kata kita kena usaha kita yang
Yang mengubah kita ialah usaha kita. Golongan Jabariyah semuanya Allah Ta'ala. Jadi ahli sunnah dia di tengah-tengah. Ya. Ahli sunnah dia ambil kita kena berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dan kita juga kena berusaha dan ikhtiar. Artinya tengah-tengah. Di antara kita sakit, kita kena makan ubat sebagai usaha dan ikhtiar. Ya, itu ahli sunnah wal jamaah. Jadi tuan-tuan, berkenaan dengan takdir tadi yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, ya, dia ada dua masalah. Saya ringkaskan tuan. Dia ada dalam takdir ini ada dua. Satu dipanggil qada mubrah dan qada mu'allaq. Ada qada yang tidak boleh diubah dan ada qada yang boleh diubah. Nah, dengar ni qada mu'allaq, qada mubrah. Tongkrang ni bisa dengar kan? Tongkrang bisa dengar. Qada mu'allaq dan qada mubrah. Datuk kepala dia tahu lah. Tapi insyaAllah semua saya ingat tahu ni. Cuma saja kadang-kadang buat tak tahu ya. Nak tengok kita macam mana. Jadi qada mubram ni, qada mubram adalah ketentuan Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang pasti berlaku semua kepada semua manusia. Ya, semua manusia kena menghadapi dia. Ya. Contohnya kematian. Mati, semua orang mati. Tak ada yang hidup atas bumi tinggal sampai hari kiamat. Kalau hidup hari kiamat, rugi kita tuan-tuan, tak dapat masuk syurga. Kalau ada lah, tapi tak ada. Ya. Takkan berlaku. Jadi qada mubram ini ialah qada, ketentuan yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan dia pasti akan berlaku, tak diubah lagi dah. Sebagaimana firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala, kullu nafsin dha'iqatul maut. Semua akan mati. Kullu nafsin, setiap yang bernyawa, dha'iqatul maut, akan merasai mati. Dan sebaik-baik peringatan itu adalah kematian. Jadi tentang kematian ni, ajal kita ditentukan bila itu dipanggil qada mubram. Ketentuannya telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala sekian. Yang tidak berubah lagi, yang tak boleh berubah lagi. Begitu juga rezeki kita. Rezeki kita takat ni saja. Dalam seumur hidup kita ni, kita makan 3 ekor kambing je, tak lebih. Contoh rezeki kita Tuhan tetapkan. Ya, sebab itulah setengah ulama tuan-tuan sajalah guru-guru dia buat. Kan dia kata dalam umur kita ni yang jadi penyakit tu ialah yang lebih daripada yang Tuhan bagi dah. Kita makan lebih tu yang jadi penyakit tu. Katanya lah, tapi tak pastilah itu tuan-tuan ya, tak ada nas kan dia. Ya, cuma apa yang masuk dalam mulut kita, dalam perut itu adalah rezeki kita. Tetapi rezeki kita telah ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Banyak mana itu dah ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Cuma kadang-kadang ada juga hadis yang menyatakan tentang supaya kita bila buat sesuatu benda, kita akan meluaskan rezeki kita, menambahkan rezeki kita. Sebab itu kita doa selalu, ya, Allahumma inna nas'aluka rizqan halalan thayyiban. Ya Allah, ya Tuhan, aku mohon kepada Engkau ya Allah akan rezeki. Tuhan yang bagi rezeki, nak rezeki lagi. Kan? Rezeki yang halal dan juga yang baik. Jadi ketentuan rezeki juga adalah qada mubram yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Yang kedua ialah qada mu'allaq. Saya ringkaskan tuan-tuan ya, sebab masa ketujuh. Yang kedua ialah qada mu'allaq. Qada mu'allaq ni ialah ketentuan Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang boleh diubah lagi. Artinya mu'allaq ni artinya digantungkan. Digantungkan artinya dengan ada sebab yang lain, boleh lagi berubah.
Jadi macam mana kita nak kaitkan kembali dengan doa tadi? Dengan doa, dengan ajal kita. Baik. Dalam kematian kita, tuan-tuan, di situ ada qadha mu'anid, pendapat ulama. Ya. Dalam ajal kita ini tidak ada pertentangan, tidak ada perselisihan, tidak ada percanggahan di antara ayat Quran yang menyuruh kita berdoa kepada Allah, dan tidak ada pertentangan dengan ayat Al-Quran yang mengatakan bahwasanya ajal kita ini tidak akan berubah lagi dah, dan tetap dah. Mari kita tak boleh berdoa lagi dah untuk minta panjang umur. Dua tu tidak ada pertentangan. Kerana apa? Ulama menguraikan bahwasanya dalam ajal kita itu ada qadha mu'allaq dan ada qadha mubram. Takdir Allah Subhanahu wa taala tentang umur kita itu bukan satu saja takdirnya. Bukan satu takdir. Ya. Dia ada berbilang-bilang takdir. Yang pertama, Allah Taala takdirkan umur kita ialah 40 tahun mati. 40 tahun. Dan takdir Allah yang kedua, sekiranya dia buat baik, dia melumpuhkan silaturahim, ada takdir kedua, iaitu 50 tahun dia akan mati. Jadi yang 40 tahun tadi itu dipanggil takdir mu'allaq, yang dikaitkan. Bila sampai yang ke 50 tahun, itu qadha mubram yang tidak boleh diubah lagi dah. Dia tetap akan mati 50. Umur 40 tadi qadha mu'allaq, artinya kalau dia buat hubungkan silaturahim sebagaimana disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, di antara untuk menghubungkan silaturahim ialah dengan di antara yang boleh memanjangkan umur kita ialah dengan menghubungkan silaturahim. Jadi hamba Allah yang ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala tadi selama umur dia 40 tahun saja, tiba-tiba dia aktif hubungkan silaturahim, dia cari saudara mara dia, hubungkan dengan sahabat-sahabat dia, maka Allah Ta'ala panjangkan usia dia sehingga pada qadha mubram yang tidak boleh lagi di umur 50. Jadi ulama kata takdir usia kita, ajal kita bukan satu, tetapi ada satu, ada dua dan berbilang-bilang. Mengikut aktif kita. Kalau kita aktif dalam buat kebaikan, ya, maka Allah Ta'ala anjangkan. Ini berlaku kepada zaman Nabi Daud alaihissalam. Ya, malaikat Israel datang menjumpa Nabi Daud, dia kata minggu depan orang ni sebulan ni akan mati. Tiba-tiba sampai minggu depan orang tu tak mati juga. Jadi Nabi Daud tanya kepada malaikat Israel, ya, dulu kamu kata minggu ni orang ni nak mati, tiba-tiba hidup lagi dah. Lalu malaikat Israel kata, Israel ya, dia kata oleh kerana orang ini telah ditanggungkan oleh Allah Subhanahu wa taala usia dengan sebab dia melakukan kebaikan, menghubungkan silaturahim, lalu dipanjangkan oleh Allah Subhanahu wa taala usia dia. Ambil daripada kisah inilah para ulama mengatakan bahwasanya usia kita ini bukan satu, takdir ajal kita bukan satu, tetapi takdir yang ada kepada kita ialah berbilang-bilang. Dia akan aktif apabila kita aktif dalam melakukan kebaikan berdasarkan kepada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam tadi. Jadi dia tidak bercanggah di antara ayat Quran dan ayat Quran dan hadis dan ayat Quran, tidak bercanggah. Boleh tonton ya? Okey. Masih lama dah sampai ni. Jadi saya rasa cukuplah tuan-tuan. Sekadar itu, walaupun ada sikit lagi tentang Quran, panjang tuan-tuan ya, kesannya ya. Tentang akad tangan macam mana ya, banyak. Jadi mudah-mudahan saya ingat cukuplah. Sekadar itu, apa yang baik itu daripada Allah Subhanahu wa taala, yang lemah itu adalah pada kelemahan diri saya sendiri. Aku qouli hadza wa astaghfirullahalazim li wa lakum wa li sa'iril muslimin wal muslimat fastaghfiruhu fa yafuzul mustaghfirin wa yanajatu tayyib. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a wa nas'aluka qalban khashi'a wa nas'aluka yaqinan shadiqan wa nas'aluka al-'afwa wal 'afiyah wa nas'aluka rizqan halalan thayyiban. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarraqna min ba'di tafarruqan ma'suma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu